Elo 320 Auto Bike Check, który był wyczekiwany tak bardzo jak chyba żaden inny filmik, bo była masa pytań takich jak Devix, kiedy bike check, Devix, zrób bike check i w ogóle. No i w końcu trzeba go nagrać, nie? Dobra, to zaczniemy od podstawy, czyli od ramy. To nie jest część ramy, to jest naklejka. No. Rama to Donkin Pitbull z roku chyba 2005. Chyba, bo nie jestem pewien. Dobra, amortyzator Marzocchi 6.6 RCV z 2008. Teraz może koła. No to przednie koło to jest obręcz Dartmoor Rider na pieście Dartmoor Light Force. Szprychy to nie wiem niestety. Opona Maxxis Minion DHF 2,5, mieszanka 42A i oplot podwójny. Z tyłu tak samo opona, a z tyłu koło wygląda tak, że jest obręcz Dartmoor Fortress na pieście z Novateka. Niestety nie wiem jaki to Novatek, ale jest fajny nawet. Dobra, następnie może napęd. Korba, no to trochę gówno, ale trudno. Trovative Isoflow, blat Shimano Z, napinacz Mozart Vogue Mini, pedały Nuke Prof Electron i to nie są plastikowe, tylko takie inne trochę, to nie jest plastik. Kaseta, trochę brudna w ogóle jak wszystko teraz, no ale czasami tak jest. Kaseta Shimano SLX, przerzutka Shimano Z, łańcuch Shimano Deore XT, a manetka Shimano Z. Dobra, teraz hamulce Shimano SLX-y, które są no fajne nawet, dość mocno hamują. Tutaj też kierownica to jest Sunline V1 Flat, mostek Fanduro, gripy Dartmoor. Ale działają. Tarcze z przodu i z tyłu Shimano SLX również. Co tu jeszcze mamy? Siodełko Velo obdarte, stare jakieś, ale wygodne. Zacisk sztycy GT taki se. I to byłoby na tyle. Chyba o niczym nie zapomniałem. A jeszcze błotniczek Race Fender. Fajny, bardzo polecam, nie? No. Dętki jak co, to Continentale. Coś tam. Nie jakieś dycha, tylko normalne. Bo spokojnie wytrzymują. I tyle.